upaya terapi untuk seseorang itu berhenti daripada jenayah yang dilakukan, itu adalah diasingkan, tidak bermasyarakat, dipenjarakan, bersendirian sehingga dia sunyi, dan itu adalah seksaan yang berat bagi seseorang bila diasingkan daripada orang lain. Dan itu lebih berat daripada hidup di penjara tapi masih boleh berbual dengan orang-orang banduan yang ada dalam penjara. Tapi kalau diasingkan seorang diri, itu adalah merupakan satu hukuman yang sangat berat karena dia bertentangan dengan fitrah dan naluri manusia itu untuk hidup bersosial. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menjadikan manusia sebagai tandingannya rasa selesa dengan manusia yang lain, selesa dengan Allah. Sebagai tandingannya rasa mesra dengan orang lain, mesra dengan Allah. Dan seseorang yang dianugerahkan selesa dengan Allah, dia tak akan rasa selesa dengan selain Allah. Karena keselesaan bersama dengan Allah tidak ada tandingannya, tidak ada saingannya, tidak ada persamaannya. Sehingga bila sudah dapat rasa selesa dengan Allah, bila mendapatkan seronok dengan Allah, maka dia akan kurang seronok dengan selain Allah. Yani kalau sudah rasa indah dengan sesuatu, dia tak akan tinggalkan keindahan itu demi orang lain. Orang kalau mendapatkan keselesaan dan kenyamanan serta kenikmatan, dia akan kekal menikmati nikmat tersebut dan tak akan tinggalkan nikmat itu. Demikian perbandingan. Seseorang yang dianugerahkan keselesaan bersama dengan Allah, dia akan kurang selesa bersama dengan selain Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dalam istilah tasawuf ada maqam namanya maqam fana. Dalam istilah tasawuf ada maqam namanya maqam fana. Fana ini orang yang dia terlepas daripada dirinya bersama dengan sekelilingnya untuk bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ketika bersama dengan Allah tidak merasa keselesaan dengan yang lain. Contohnya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan atau dipersenangkan oleh Allah untuk berkhalwah sebelum menerima wahyu. Siti Aisyah meriwayatkan tentang Rasulullah sebelum diangkat menjadi Nabi, menerima wahyu, hubbiba ilaihil khala, dipersenangkan untuk berkhalwah. Apa itu khalwah? Bersendirian bersama dengan Allah. Kalau kita pergi tengok ke Gua Hira, yang pernah naik Gua Hira, itu mungkin hanya cukup untuk 2 orang saja untuk kalau salat berjamaah. Masa itu Nabi seorang di Gua Hira. Bukan 1 jam, bukan 2 jam, bukan 1 hari, bukan 2 hari, tapi berminggu dan berbulan. Tak turun daripada Gua Hira. Tak bercakap dengan sesiapa, tak jumpa dengan sesiapa. Dan kalau turun ke bawah untuk ambil makanan, segera nak balik. Pasal keselesaannya di gua ketika berkhalwah dengan Allah, bermunajat dengan Allah, menyebabkan beliau teringin terus kembali ke tempat itu karena mendapatkan keselesaan. Walaupun di rumahnya ada istrinya, ada keluarganya, ada familynya. Bukan tak seronok dengan mereka, tetapi keseronokannya bersama dengan Allah itu tidak dapat dibandingkan dengan keseronokan bersama dengan selain Allah Subhanahu wa taala, hatta termasuk keluarganya, istrinya atau lain-lain. Maka dengan demikian kita melihat bagaimana Nabi dibuka oleh Allah pintu keseronokan dengan Allah Subhanahu wa taala yang tidak dapat disamakan dengan mana-mana keseronokan dengan makhluk, sehingga kalau balik ke rumahnya ingin balik kembali ke Gua Hira.